Che chiamo tutti i giorni, che la ti sta sempre attorno e tu fai finta ancora di non capire. Che la corre e gira a me, tu però stai sempre a folla, ma sta marcia quando fai trasì. Si dice l'uomo pazzo e uomo su sta cagazza, ralla una botte vita, ralla una spara cagazza. Si la tua che la fai grippare e a me mi fai pensare che te una botta l'hanno data già. Me sa, me sa, me sa, che tu sei dove? Che non ferrana sotto e non lo sai pure te. Me sa, me sa, me sa, che tu sei dove? Tu tiro fino a mano e non lo vuoi molla. Oppa non stanno se ne a chi non te ne rienente. Io con sta cinque cinque arrivo prima te ne. Me sa, me sa, me sa, che tu sei dove? E mentre perdo tempo pieno faccia fa e si trasi in tua caracace e poi posto non lo trovo. Già mi son pezzata prima di te. Ti l'ero già avvisato, c'ho le peggio di ragazze e sto gattino ormai l'ha fatta a me. Si dice l'uomo pazzo e uomo su sta ragazza, ma che tu l'hai fatta per te la pazienza. Perciò tu l'hai fatta incrippare e a me m'ha già. A conferenza mi fa parcheggiare. Me sa, me sa, me sa, che tu sei dove? E non ferrana sotto e non lo sai pure te. Me sa, me sa, me sa, che tu sei dove? Tu tiro fino a mano e non lo vuoi. Oppa non stanno se ne oggi non te ne rienente. Io con sta cinque cinque arrivo prima di ne. Me sa, me sa, me sa, che tu sei dove? E mentre perdo tempo pieno faccia parte già. Oppa non stanno se ne a chi non te ne rienente. Io con sta cinque cinque arrivo prima di ne. Ma sa, ma sa, ma sa, che tu sei dove? E mentre perdo tempo pieno faccia fa una già. Io posso Ma sa, ma sa, ma sa, che tu sei dove? Ma tu però stai sempre a fondo, ma sta marcia quando fai trasì. Ma manco pure! Oppa non stanno se ne a chi non te ne rienente. Io con sta cinque cinque arrivo prima di ne. Ma sa, ma sa, ma sa, che tu sei dove? E mentre perdo tempo pieno faccia fa una già. Ma buonasera, io sono la direttrice della Domicar, ma volevo sapere una cosa, ho visto il video ma i ringraziamenti di sponsor non ci stanno. Cioè ci abbiamo acconciato pure la macchina a Mimmo. Boh. Direttrice, ma nemmeno a me, alla fine, cioè, oh, signore si è venuto a pigliare pure le scarpe, si è fatto pure la coscia chiesto, ma a vedere sto video mi ha visto proprio. Chisto ci ha imbrugliato. Mimmo, se mi stai ascoltando, sono Nicola F09. Portami mamma scappa a rete che ti già fa camminare scalzo. Buonasera, sono asfaltista Toro. Avete perfettamente ragione, pure a me mi ha fatto mettere 400 metri quadri. Ha detto che mi mettevo come sponsor. Ma dove sta sta pubblicità? Io sono alquanto sconcertata, ma ne parleremo, Mimmo da, non ti preoccupare.